Because all my friends call me Opie, and you're my friend like that. By virtue of just being part of this community, you're my friend. And I promised you a very important but also light and developmental conversation in the second hour that speaks to the power of community, that speaks to the power of us coming together to make sure that the people in our communities also have a helping hand. It's not every day that a person is willing to just do work out of her heart to say, you know what, there's a crisis in my community. We have a group of people who don't have the same access to nutrition as all of us. You know, some people are guaranteed a loaf of bread every night. They know that they won't go to bed without food, but that's not all of us. There are people in our communities who are displaced. Some don't even have homes. Some are labeled as amapara because they are drowning in substance abuse and they don't know what they're going to eat. They stand in shops asking for 1 rand, for 2 rands. And joining me right now is a woman who decided to raise her hand and say, not in my community. I'll do my part to make sure that abantu belala betyile. She started feeding people in 2020 during COVID from her own garage at home, and she began with 50 families. But now, a couple of years later, 6 years later, she is feeding over 200 people with her community food kitchen every Wednesday from 1 p.m. And the beneficiaries are pensioners who are over the age of 60, some relying on chronic medication, some are unemployed and don't qualify for SASSA grants, and some are the people we call and label amapara in our communities. Bahlala eshopu and don't have a food to eat. She uses her own pension money when donations fall short, and she was nominated for the Daily Dispatch Local Heroes Award. She is a hero, and she is joining us for a conversation here in studio. Mama Vuyisa Mnyabiso, who's the founder of God is Able Feeding Center from NU10 in Tanzania. Yeah. So my hood, man, told you we're doing nice things by Tanzania, mama. Mandukwamkele Nkubeni. Hello, kunjani? Sipili la kondo sisi siyabulela bantu bekhona inqubeni yakho. Inhle kakhulu. Sine tradition ke up on the show where we like to find out from guests zethu ba zindoni izinto eziye background. What are some of the things that bring you back to yourself? Xa uqonda yabona ke ngoku ininzi nje into eyenzekayo around me. Ithemba liphelile xa ubheka ku community yakho izinto asafani. I'm sure uthi when you look back and you're like, "Eish man, things are not the same as they were ngosasikhula." Indlala inyukile, ngoku kuchaywa izinto ezifana ne drugs. So uncedwa intoni wena uba uhlala ethembeni? Uncedwa intoni wena uhlalo ungaphelelwa lithemba uba izinto zingatshintsha ngemini? Amen. Oh yeah. Oh, what amen selikhona ba kuthixo. It is God. Yeah. It is God to believe and have faith kuthixo ngamaxesha onke noba izinto zisenzeka kodwa ithemba elokuqala nelokugqibela ngoba engumgqibelisi wokholo lam. Every situation, every into endidibana nazo ungowokuqala ngoba kuye akho nto itshintshayo, konke kuye kuyagoba. Every spirit, every nto iyagoba egameni lika Yesu. If I pray, I believe and I have faith ukuthi kuzokwenzeka. Amen. Mama, has it always been like that? Into yobana xa kusenzeka into uqonda ba hey ndiyakuthixo kanye into odibana nayo apha endleleni le wayibona ba hey uthixo ngumncedi. Ndidibene noThixo at the age encinci kakhulu, at the age of 16. Okay. Ndasindiswa abazali bekhona nabo besindisiwe kodwa andahamba according ba abazali besindisiwe. Ndazithathela uYesu at the age of 16 as my personal savior. Ndakhula naye ke okunangoku until now I'm 53 years old. Ndisakhula naye. I'm a single person. I don't have a child. Ndoni ndafocusa kuye. Waba into yobomi bam. Ndahamba naye until now.
until wahlutshwa ngolihle but hey makazi interview olihle bazihlupha ke ngoku ndifuna usixelele ngawe mama apho usuka khona nje usixelele mhlawumbe nohlobo olukhule ngalo so that siyazi uba sithetha nabani siyazi isuka blendo yokunceda abantu if nje ungasixelela nje usikhumbuza uba hey khule njani ukhulele phi ifika njani lento yo decide ukunceda abantu nayo. Ndingathi mhlambi ebuncinane okanye mhlambi kubazali ngoba abantu babeqhela ukuya endlini bayocela izinto fika umuntu engenanto kodwa xa iphuma endlini uphume ephathe ipasile akhangelelwe aphume ahambe ngoba indaba yakhe beseyixelile kuba hayi kuba endlini ntontoni kwinto ekhoyo le incinci abazali sibone kuba bayaphathisa kwenye ixesha no sister wam mhlambi kudala sisebheke ndonqona ubuzivenkile leyo siyenza igrocery no sister wam kwakho usisi kwelicala le-veg esiva khona ukuthi sigqibile ukwenza igrocery no sister wam sayithenga i-veg sayifaka etrolini sathi ke ngoku masithengele ke ngoku le yabantu for i-community le bazomane befika abantu ukuthi ndizocela itapile zocela i-onion zocela ityiwa zocela into sithi make sure ezi zinto bazicelayo siyazithenga ukuze thina singaphelelwa endlini siyazi ba ezi zona zezomuntu ozothi inqo eminyango ndizocela into ethile siba grosalele ngolo hlobo yahamba ke yakhula sibone umuntu ohluphekayo senze something no sister wam sithenga igrocery noba incinci sise kulams noba kukho ntoni na mhlawumbe i-funeral ntontoni senze igrosalanyana safika siyibeke kulamhle ngoba akukho nto ikhoyo nakwi-community ubone abantwana ubani akananto onxiba ntontoni ibudget loo nto isinayo incinci siyakwazi ukuthenga sinikise kuyo nangoku sisayiqhuba sisazenza i-food parcels no sister wam sibone kulaa family siyazi uba ngonyaka kuleya naleya sinele budget nange-birthday zethu siyakhupha i-food parcels ngoba sicelebrate i-birthday yethu plus nabanye abantu esingabaziyo sithenga i-food parcels sinikeze ngazo. Umntu omameleyo onothi hayi but wena mama ufumana ntoni kule nto nje usikuvuka unenhliziyo yokunceda abantu? Akukho nento esifumanayo but kukwenza into esenhliziyweni ukuba nalowa afumane something abe nento ngoba siyenza ngothando kaThixo ba abone naye uThixo usekhona empilweni yakhe uba akamlibelanga ngoba abanye bayothuka alile umnye athi hayivuyisa andiyale ndiyendenzele yona fike nje sibeke igrocery 12.5 tons siphethuke sihambe alile efonini athi andiyazi bekungekho nto kwasendlini ngolo hlobo lunjalo. Some of the people you work with, Mama, in these communities are people that are displaced abanazo nendawo zohlala abanye abazazi bazawulala betyendoni. If you could nje for umntu who's listening from eBeacon Bay okanye who's listening from the burbs akazazi ingxaki zaselokishini awunongena nje into some of the problems ezijongene naba bantu uye ubancede. Phaya kukho abantu abadala sinabantu abadala abamkela inkamkamu siyazi kweli xesha imali zabo zenkamkamu ziyathathwa okanye benza amatyala ufike kugcwele amaxhewukazi o-disabled bakhona nabo kula soup kitchen yethu bahamba phayana all types of people abantwana abancinci ababelekwayo o2 years bakhona bayatya phayana nabantwana kwexesha kuthiwa ngamaphara abatya iziyobisi kakhulu bakhona bayithakazalela ngoba akukho bathatha khona ukutya ngoba batya ezipilisi bagqibe baze belambe kakhulu bayangena kufike begcwele befike eli kwi-soup kitchen bayancedakala sometimes sibe kokhonye unyaka sake kwafika ubisi ne-diapers kwancedakala abadlezana kakhulu more than 200 abadlezana kulanyaka bengifike ubisi ne-diapers bancedakala kakhulu kunanamhlanje sisanida ezo zinto zinjalo.
I like that. Remember, you can also be a part of the conversation. If you'd like to join in, feel free to give me a call on 043-0506-570. That is 043-0506-570. Remember, your interactions are very much welcome, and your interactions are very much important. We want you to interact with us. We're also the Voice Lounge on our Facebook page. Feel free to follow the page and share with your friends so they can stay updated with everything that we are doing on the Voice Lounge. We are the Voice Lounge _ZA on TikTok. That is the Voice Lounge _ZA on Instagram. The Voice Lounge _ZA on Twitter, now known as X, a platform where you can interact with us. Remember to download our app on Google Play Store or, of course, Apple App Store. It is the Voice Lounge app. All you have to do is just download it and subscribe. We want you to be a part of the community of the movement that we are building here as the Voice Lounge. You have compelling content once you have subscribed. Alternatively, you can subscribe on our website. That is www.thevoicelounge.co.za, www.thevoicelounge.co.za. All you have to do is just click a button, man. Click a button. YouTube, that is the Voice Lounge as well. We just released a very, very important conversation with Joshua Maponga podcast episode that was shot in Swazini, Swaziland, as some would like to call it. So please make sure you check that one out. Subscribe or comment down below, and make sure you get a notification anytime and every time we go live. And do the right thing, man, and just join the conversation. You mentioned abantu abacha that also, unlike abantu abadala, are also struggling with into yokutya, I'm sure, struggling with the toiletries. As umphakathi, right? Because I do think that we wait on the government, but we see that the government can't help all of us. And what can the people in the community do to come together and help abantu communities? Because ubuntu phelile, kwakuthiwa umuntu ngumuntu ngabantu, into yakudala into yobona ba umuntu xa engenatya umuntu ongenagutya uyabizwa kuthiwa ayizotya nathi. I don't think mna nolihle singaveske sibone umuntu sithi hayi fundini kawuzizwa like lo generation ngathi yaphe sibubuyisa njani ubuntu in our communities, because ibhlungu lanto yobana umeza uyatya apha next door akiwanga okanye yazi umntana wase next door akazotya because umama akho uyosela impalambala okanye umama akho usaye pha uyoboleka kwano 32 or something. So sibubuyisa njani ubuntu kwi-community zethu? Singenza ntoni ukuze sibuyise ubuntu? Singaqala kancinci, sisiwami, saqala kancinci. Umuntu aqale kwalapha kumelana lo wakhe, akabone i-situation kamilwana ukuba ithini na kweli xesha siphila kulo. Akajonge naxa abantwana babheka esikolweni, ukhona onye umama phaa phezulu, makhulu kalihle, owathi makazi kukho umntana ogqitha apha every day endingamthandiyo. Lo mntana udinga uhamba late isikolo, ungena late esikolweni. Ngasikhe sikhangele pha apha ahlala khona, iyandiwayirisha imeko yakhe ngoba uhamba late and umntana othanda isikolo ndimjongile nje. I don't think uba ukutya uyakufumana ebheki. Sake ndathi kufuneka uzikhumqaphele lo mntana, simkhangele xa ebuya esikolweni athi angonye umntana okay eze kwi-soup kitchen, akamazi uba yintoni sizazi uba aphume late endlini eleqa esikolweni sesingenile. Sathi sakhe simkhangele lento yomntana ukuba inoba yintoni na, mhlawumbi yindlala okanye ukhona umuntu omgcinayo mhlawumbi omdalile ibangela uba makaphume late. Ngaske umuntu akhangele kwi-area ahlala kuyo ukuthi kulandlu nakulandlu uba i-situation yaphaya ithini na, for ukubuyisa ubuntu ebantwini. For xa sibuyisa ubuntu masuzawubakho uthando, umuntu uqala kowabo aphuma aye kwi-community abe sele mosha kwi-community. Ngeli xesha engekaphumi aze kwezomoshwa kwi-community masibe liliso ngamaxesha onke.
ebantwini around us ukuthi kwenza kantoni kwilanto kwi-community nakwi-neighbors zethu kuba ithini into yaphaya ubuntu buzabuya ngaloo ndlela uyonqonqoza phaya uyobulisa ngoba xa usofika ngapha uthi uyabona uba kwenzeka ntoni na ubuye ke ngokuhlala phansi uba uthi ndingenza A, B and C kulams ubuyise ke ngoku ubuntu. Abafana bachayayo, abafana bamoshayo apha emphakathini bona singazama ubuyisa njani ubuntu kubo, singazama njani ukubanceda kubimbi lanto siyibukelayo kwi-community zethu zabantu abachayayo, so singababuyisela njani nabo ebuntwini? Singababuyisela ngokuba khe baqokelelwe phaya kula community yam, kula communication, kula community yam, bakhe baqokelelwa bahambe bolima igadi. Amoshe samwe kumzothile ipunishment yakhe kukuyolima igadi, ahlale egadini xa bafika phe ku-soup kitchen ufike begcwele udaka. Hayi sihleli egadini ngoba babanjwe ngoba khe balime, umuntu abenegadi yazi ba enegadi uzawukwenza izithole phayana zikhulu izithole zakhe athengise abe nento yokutya. Kwenziwa ngolo hlobo phaa kwi-community yam ukuthi baye egadini balime bengabantu bathengisa nezibhotile zabo ke ezinto ezithins yonke lanto baqokelele umuntu just sebenemali anayo kodwa but ke imali yabo le bavele bayitye kwakwe is drugs ke but ke bayanziswa igadi kwela cala ke umuntu aziphucule but ke bayaphuculeka na lapha kwi-soup kitchen kufika kwabo uqala kwabo babe rongo uqombe baya ke ngokubeqhela ngoba sibasebenzisa athi mama sonifuna uhlamba imbiza ubanike imbiza at least kwi-community bayangena ngoba babeqomba ngabantu still sengabantu mabancede bafolise napha kwi-soup kitchen banike nencwadi mamzo for ubhala abantu babangabantu bazele kwi-register yabanika benze ngohlobo bazibona hayi nasi seyiphathi ye-community leyikhoyo buyisela isidinga somuntu kuba umuntu ngumuntu ngoba kanani basibabhekisa hayi iza mamzi incwadi imbiza nto mamzi ufuna uphatha imbiza ubeke etafuleni izani zonophatha ngolo hlobo asibabukuli ngabantu still qha ilema koba kuyo. I like that mama. Wednesday today. It's Thursday. Bencinga ku Wednesday. I don't know why ingqondo yami icinga ku Wednesday, but take us through what your day looks like on Wednesday xa kusenziwa le soup kitchen. Uspeyintele nje ipicture uvuka wenze ntoni nje ukulungiselela i-soup kitchen kuthatha ntoni, what kind of energy does it take? Mhlawumbe kukho abantu abakuncedisayo okanye one man jive nje ngwepha si prepare kwange Tuesday night for ukwenza peeling for umsebenzi next day Wednesday ukuze ube easy kakhulu. Bayafika abantu abancisayo abayi4 omama abayi4 omama uyi1 nontombi eziyi3 so sibe bayi5 ekseni basobheka umngqusho uyavuka yenza umngqusho uhlanje umngqusho yonke lanto yokupheka ilanto itapile nelanto siyenziwe bayafika bancedise sihla sinyuka imbizo lo uyayazi ba wenze iphi party ude ke ngoku bethu 12 or 1:30 sibhizi yilonto sikhathazeke xa kutha kuyanetha sithi nkosi kwaze kwanetha ngoba abantu asina shelter ngoba abantu abadala bema ngenyawo bafole phandle njengayizolo bekuya kwanetha pha ngo11 kakhulu bamantu bezobuza abantu ba kuzawunanto kuphekiwe kuba kunetha sithi hayi kuphekiwe at least imvula nobiqale pha ngo11 sithi yini inkosi badinga nyankutya uthi hayi inkosi yami ngasimvula bayibingi 90% asikwazi ngoba bafola emvuleni abanye bafika asipheki namhlanje sibhali note kuba asizokwazi ukupheka kodwa siba busy ngalona hlobo olukhulu for ukulungiselela bona. Uthethe ngomama abancedisayo nabo bancedisa for free bethunana for free ba volunteer isegazini labo uthi inkosi ndifuna abantu abanele inhliziyo yonceda hayi bafumaneka. Hayi nje shout out mama ke sibabiza ababantu kuvakale nje amagama abo kuba umhlelo umsebenzi noko makhulu kalihle mama ukhekezwa omkhulu ibe ngusiphokazi Sixubane ohlala kwe-N11 ibe nguIsa Ngoza ohlala kwa10 ibe nguSinethemba Jikumlambo ohlala kwa10
ngabo abandincedisayo kwi-soup kitchen. Aw phakama about 48 phakama. Baba ndifuna uthethe nje kwabantu abamameleyo whether it's stakeholders that could help one day okanye umuntu othi hayi ndiyabawela uncedisa nami ngaloo nto nayo ukuze lo msebenzi angayeki. Bangafumana njani mhlawumbe ushare nezo number zakho utsho nomuntu mhlawumbe ungenamali uthi anamali kodwa ndiyabawela unceda yintoni endinoyincedisa mna muntu ungenamali okanye bandingathenga izinto endinozithenga that could help umsebenzi wakho wenzeke. Siyadinga kakhulu ukutya, siyakudinga ngoba sisebenzisa usuku oluyi-1. Umnqweno wethu kuba besibawela uba at least 3 days a week silantoze siphekela abantu, not one day. Sithanda abantu uba basapote ngokutya ngento yonke, i-veggie nepots, siyashota ngeepots ezazinkulu nezitovu ezintsha plus ne-chest freezer sayidinga kakhulu. Xa siye safumana ilanto sifake efrijini sayidinga i-chest freezer. Abantu basincede kwizitovu zethu ezikhoyo zidala, siyasidinga ezintsha. And then sinida noba ziyi-2 or 3 sidinge nee-chairs for abantu bangami ngenyawo bahlale ezitulweni. Nintsi into esiyidingayo. Othi hayi ndingakufumana njani mama ukuze sincedise? Akho number ekhoyo? Ikhona inumber ekhoyo, Vuyisa Mnyabiso, i-email nguvuyisamnyabiso@gmail.com. I-cell number ngu-071 0230 594. Ndifumaneka eMdantsane kwa-eNew 10 ngaseNokulunga LP School. Ibhaliwe i-garage yam Mdantsane Feeding Center. Bawundifumana khona. Okay. About 48. Thank you so much. What 48? You want interesting. You want kachata. Thank you so much, Baba, for joining us. We really, really appreciate it. Kumsebenzi wakho ahlale qhubeka. It's not every day that people do umsebenzi omje, or at least not from their pockets. Abanye baye balinde funding athi ayizawuyenza bani ngafumana ifunding, but wena uthi ifunding yasifumana phambili. But masiwenze lo msebenzi. Again, thank you so much for joining us. Thank you. That was Umama Vuyisa Mnyabiso from the God is Able Feeding Center. She is the founder, and you can get a hold of her from Mdantsane kwa eNew 10. If you'd like to donate, she did share her number, and we'll also make sure that it is appearing on the screen so that you can hit her up if you'd like to be a part of the work that she is doing. Exactly 47 minutes past the hour of 10. You are still tuned in to Beyond the Grey, where complex ideas meet clarity, with myself, Baby Obuhlesiwu, also known as Ibuda the Gyan. But you can call me Obi because I'm your friend like that, and all my friends call me Obi. Beyond the Grey with Baby Siwu.